11 шықәса ҵит амобилтә еимадара Аҟәафон иаԥнаҵаз астипендиа роуеижьҭеи иреиҳау аҵараиурҭаҿы зҽалызкааз астудентцәа. Иахьа афилологиатә, аҭоурыхтә, аекономикатә, апедагогикатә, агранџьныртә, азиндырратә, абиологиа-географиатә, афизика-математикатә факультетқәа рҟынтәи 18-ҩык астудентцәа Аҟәафон ахаҭарнакцәа ҳамҭақәа ранаршьеит. 18-ҩык рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп ҩыџьа ҳџьынџьуаа рхаҭарнакцәа. Аҵарашықәс актәи азбжа хыркәшо Аҟәафон ахаҭарнакцәа хаҭалатәи асертификатқәа астудентцәа рнапы иадыркит. Филологический факультет, Ханагәа Шьазина Давлетовна. Аплодисменты. Где Шьазина у нас? Поздравляем Шьазину. Иалкаахаз астудентцәа рзы гәахәа дууп ари астипендиа ахьроуа. Уи ԥхьаҟа рҵарадырра аизырҳаразы амчқәа рнаҭоит. Раԥхьаӡа иргыланы идуӡӡаны иҭабуп ҳәа расҳәоит аимадара Аквафон, ари аҩыза аҭагылазаашьа ахьаҳзаԥышәҵо. Ҳарҭ астудентцәа ҳзыҳәан ари ҳаԥхьаҟатәи ҳҵараҿы игәырҵҟәыл дууп ҳәа сгәы иаанагоит. Иара убасгьы хымԥада иҭабуп идуӡӡаны ҳәа расҳәоит афизика-математикатә факультет арҵаҩцәа. Дара рџьабаа акәмызҭгьы, иахьа ари аҩыза аҭагылазаашьа соураны сыҟамызт ҳәа сгәы иаанагоит. 16-ҩык рхыԥхьаӡараҿы саргьы схы ибзианы аарԥшра ахьсылшаз уи са сзыҳәан даара акраҵанакуеит. Астудентцәа рзыҳәан ари гәаҳәара дууп, еиҳагьы ҳаԥхьа иреиӷьу алҵшәақәа ааҳарԥшлап, агәазыҳәара ҳанаҭоит ҳәа сгәы иаанагоит. Ауниверситет аректор Олег Агәарамиа иҳәеит Аҟәафон 11 шықәса раԥхьа иаԥнаҵаз апроект ахә ҳаракны ишишьо. Даараӡа иҭабуп GSM Аквафон анапхгара ҳәа шәасҳәоит. Даараӡа идуу стипендиам, аха ҳара ҳстудентцәа рзыҳәан идууп. Насгьы моралла уахәаԥшуазар, амилаҭ университет иарбан акциазаалакгьы иҟарҵо ҳара ҳауаажәлар, ҳа ҳзыҳәан есымша гәырӷьароуп. Амобилтә еимадара иаԥнаҵаз акомиссиа есышықәса астудентцәа рыбжьара иреиӷьу алнахуеит. Ари апроект 11 шықәса ахыҵуеит, насгьы ас еиԥш иҟоу апроектқәа Аҟәафон аусхадақәа иреиуоуп, избанзар аҿар ирызкуп. Аҿар ишдыру еиԥш, уаҵәтәи ҳԥеиԥшоуп. Даараӡа ҳаигәырӷьоит уи афакт, абри астудентцәа астипендиа Аҟәафон атәы изауаз, иахьа реиҳараҩык ушьҭа ибзиоу аус рыԥшааит, аусқәа руеит. Нас ҳара ҳзы уи рыԥсҭазаараҟны имаҷзаргьы, аха хәыҷык ҳҽалаҳархәит. Ҳгәыӷуеит, астудентцәа ари астипендиа зауа иаҳа амч рынаҭоит, насгьы иаҳа ирҭахны аҵара рҵалоит ҳәа. Ари апроект иабзоураны аҵараиурҭа астудентцәа дарбанзаалак алшара рымоуп аҵараҟны рхы ԥыршәарц. Дениза Гергиаԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра.